Hey, ja, we gaan de brêge op. Let's go! Goeie! Ben je de man van Doel? Ik hou van het leven. Links, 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 ze gaan.